AMOR Ziaktu Rosalind Hnamte Chapter 16 Last Chapter Ngai thangu o Ishe ngai lo mi kha pa kha a ti chuan she lo enge mi she lo vete amak a inin ka lo ti let e ra chong po a chong to lo an we sa zok tatin ka sia Bordan lau pen le to a Miriam le Christi anin la thu khop mai upa ber kan nia kan thu ber te an ti thula an beng ching lu tuk chu kan lau noi pui ve hak zel ei tur vel siam pa in dokana kan chu du na thingpui kan in boka midang chuan an du ve lo anyang engma an soi lo kawangai don che alo ti le chin hetiang lama soi piang hian kan nual ngal vek zel anin ikal do na chau soi ro nak tu kai kal ngal don po ni lo kalau ti hlara nak tuk le ka kal don na lom ati che chuan ka chungil ngal zot ahmalama an kal tur chu ka sia a ma se heti em ma chu ka ring lawa milo bezia do nem ka ti a ka nu ka ul don tatin ka sia bezia do ne ka pa ama chawin don sia ke po ko rei lawang kum ni vel ba kan ni lawang khula ma ti tur neu ve a ka soi to angin kalau ho huna chuan ipa bula nei che kadil don ania ati le to a kalau nui hak thung ka graduate dona nang chu I graduate ve man don si law min ler san wai chuan I shevia wang ka ti deu khar khara alo nui hok hok thung ler lawe irin chung chu karin omang ati a midangin min lau chim wangin kan soi zum to lem law kapa in kapate te an local vele don lo thu alo soya ke khat chuan an local tak kha ka ring lo renga pe po an pe lawang kapa te le brandon te ho chu anin kom thei phiana kapa pon a be bora anin ngai nat me hlom khop mai thil ka nei lai po chuan kapa le brandon chu engeng emo an soya an nui le hok thin pa fa tur reng po in ni khamule kapu imak pa ni huna aswal chuan dim reng su muan oman lo ti ve boka anin ngam tlak hlom sia dar som pani rik do na ka room lam veranda a kan chho hloma thil hal en kan tumani ma kapai ro in khom turin kal thung zanla in khom hi chu a ma chang to khan a the ngil ngai law second an chiara happy new year an ti ve le an au vaka thil hal moi deu omboka a mu nom khop mai happy new year ka Cinderella mel cha ti pa in brandon nan min fop zewa abianga kalo fop ve zeu bok nangpo happy new year le ka ti wata midang ho chuan music te an play ya carpet an pha a chips vel an tuma adanga me an chem bok ka room corridor lian chu ati ze ang reng khop mai kapa lo ho chuan an ni pon ho an tum na ya naktu ka in khom ve kangu o zo than kalo som phei don chenya rem dikan ati lo lawa zo than te min han tia tianga min kau ka voi khat siat na tui de win muro naktu ka in khom na imu thlu palang ti pa in brandon an ka sama toy thwa ka a chan ten an lo kau wangin akal va thung an nu ma bala lawa hi ka chan te ka chuan ve na ani mi chu mi in an lenga an ti nok ti fai tum mi alo le engma ti pui tum lawa ol top te an oma hetiang ho hi chu a pui tu te ho hian an ning thei ngo tanga kamu ngal mayang kamu te chuak to emai ti message ka wathon nuwa phone chu ka da a men po ka meng tha thei to law zinga chuan ka har hlula dar ria ta lo ri der to kapa ala tho ka rin lo wangin man mo de win ka chuk tha a ma se e rong lo bol pe diam chu ni in pa iwa tho ma ve min lo kai tho tu ra lom e rong te lo bola ka ti ve sok soka kan pa ni chawanya e turan tam lawa ka ko thak tur kha min lo no sak jok te ti pa in chu thlenga a kot chu a kok zewa ke po chuan ka hak tur nen mong chang lawin ka not nga zung zunga chu e ma ka in bwa le te a ka in bol zot chuan dar kwa lo ri nai thuak to ka man mo lem lo thung ka pa hi kalma du china wang zokin chokan e ngal thwa ya ke ro mong changin ka in siam thung ka chan te hawin min lo som chuan po na an au lo lawa
ka va chua chuan an lo ding far mai tu man motor emo bike po an keng lo e he ke inin kal pai do na mi phekok sang in bun le ngal ka ti chuan peyang a hlavak hleinem hei Brandon hian zingkar atang ke in kalang u a ti tlatani hi zo muan in lo ti a Brandon chuan engma soilem lo kong khar kal le te in kanin zui chuak loma kan chan ho chu ti hian Rosalind kan kal ze a mi po hian min endu thei khop mai ma se chan ho kal hi anwam zo ka ke phei chuan soi tur tam chin bek ina chuan a thut ho thei miao lo wangin mei chi ho chu adanga kan thu a mi pa po an thut na lama an thu ve bok thu soi tu chuan soi re lo hlawin bana kan ho lama ike kham to Brandon chuan alo ti le china min khongai deuh hian ka sia kham lawe tinge bike du lo ve te khe a ka ti chuan tian ke hian kalila soi tur tam zo ka lom ati maya kalo pom pui khop bike chuan ati ti hlei thei lo thala ve shim shimila Christmas sa kan la si lo I om bo dai don sia ka ti chuan alo du ve mia la amoi lai de wa chuan ka dinga ka chan ten min me sak boka an la hnem mol mol lutuk alo pen koi zewa naktuk na tlan na a ka lang o ka chan te chuan an lo ti a mi pa ho chu kal tum mel po an om lawe eng na tlang mo ka lo ti he ho mol min ti mel na sa naktuk a ra che hu na lom kan na tlang ve ang chu rin felin alo ti hlara na tlang ti lawin fatu ti ta che ka bawalom ka ti ve nang nanga a in ang reng alo ti du lek chaw an ho vele e rom ka bol sok soka khwa chu lum lutuk lo ma se in bolo chuan ka om thiam me ulawa ka pa chuan zana ka in khom don le don lo min so ta ka in khom lo mayang naktu ka fatu zo kang ka ti chuan arem ti ve maya ani chu in khom atum mel khop mai Brandon chu zana lo leng turin ka shila alo len tur thu soi ve zat bok in khom chan hun om vela alo thlenga jumper var hi a ha a ke kordum nen a in me khop mai a vot lutuk ti pa in ka bula lo chungal thara ka lo nui var var thung jacketin la to ka lo ti da ya kan ti fel na re ve to ka in siam zo vek to zok a ti chuan ka hu phur le ngal treu ka kor chunga akut lo zen lutin ka dul chu a khoi neu newa ka ngai don lutuk che a ti chuan soipo ka soipe lo zok ka ti a ka ngai don lutuk hi soipo ka soipe lo tak tak TV chu kan en dun renga ka pa lo ho po in alo be ve luama a zin tur thu a shil chuan boitei chu a khwa va har don ve ka pa chuan fiam thu ti tak deuh hian lo ti ve a kan nui pui mai mai thung Brandon a kal don chuan thla tumin ka chan ten min lo soma ka lo in pe diam to Brandon an a khala ke ep che a ka thu thung nung lama ka chan te an thu a an chong bar bar thung ke chu soi tur she lowin ka ngoi renga mit tui ka shu zeu thung Brandon chu min en zuka ka biang lo khoi zeu pa in min nui suka ka nui let ve thei lo ka ngai don ema engma dang ka ngai to thei lo ani ber airport kan thlen chuan a u te po an lo om to a ke ni po kan chuak ve vata a chan ten bung ron lak chwa lai chuan kabula alo kala ka dara chuan min lo kwa thak bok I om re don ti ro tia ka zo chuan kumli ve la ni ka ring a ti a kalo nol ngal roi roi mai lungai su kalo ho zia don ka ti kha ril ru she omin om lo la zantin kalo bia ang che ti pa in ka bia nga lo fop zewa ka hmalama alo ding ngal zat bok ka ngai don se ka ti chuak thei sha ma ke po in hlotling dewin kalo ho ang milo ngak ro ka soi to kha kalo ho vele ipa bula nei ka dil don che atile sup supa min kwa ro ti pa in ka ban kalo phara min lo kwa zui zat bok ka chala fop wang wangin min kwai da ka muya a fop le zeu bok boya kala hun to anya a u te nan lo ti chuan tha thau lo dewin kanin thla riai ria ya me chadang email chuan I chak lo via wang ka ti le ri a ka thu soi chu hawa ti deuh nge alo nui suka nang po fel dewin lo omla ka thlen vele ka lo bia ang che ati a ka chala fop le zeu pa in akala
muan oman kadara lo kwa thak nuwa ama chukan en chapa alo hoile chuan ban alo vai zewa lim takin omtum shamro alo let le don alo let le watang ti pa in ka phun sep in ka ho nu chuan kalani huya ka thiante an lo leng boka thingpui kan in la yin e sin nun moyan in ne yanga ti ati cha chu ka thingpui in lai ka phu chuak thelani inga engtika kalau ti chiama ka thiante dang chu an lo phok ve khop mai ka shelo palai kalau tir don office a na ka nei boka ka en kol zo to ang che te min tia min nei duan yang te ala ti zela nun moyan na nei mo kan lo ti he ho thung o Christmas ma deuh khan office a mulum an chung te tania an office polian ve lutuk anin dai lawa an langal daya college po achun zom don lawani mel ati le zung zunga ui ha inin nei don chuan ka chilo via wang rin felin alo ti man mo na I man mo ala rei don palai po alo la tir law e sin alo ti ve hlara mate ala ma deuh lo mo in nei nan chuan kalau ti thung ma lo kan upa ve thawalom nakina kan la in nei don thaw thawa atili a e si hi kan chan si nga upa bera ma se no panchhiat lat na hi anei le chin soifel phot ula kan la bazar don ania ka ti ban deuh chara makkati e mani ma se in nei don ta se brandon lo chho ve nge yangai dona kanin mule ma don ti na ania anin nei lawang ti chu ka hlau le ta zok college kan kala kan chwa har don to lo wangin kan senior ve to khop mai zantin brandon nen kanin bia a soi tu re she ze ka mizorama a omin a she top si lawa hun kalve zel chungin e sita ina po palayan leng to a avoi ni na an la kal lo thung enge muthen ma in kalo phur ve em to a ke phei chu brandon nan anin nei chuan kalo ho ang ati wangin kalim khop mai college kan graduate ni athlenga tu te po chu kan phurin kan lom tlang em ma ka chante nen phei chuan thla kan la nem to lu tuk ringot brandon bula thalak vel te ka thona pasal nei mail iput to ni kha te min run ti ka ngaya e site po palai voi ni na an len le chuan huna an rat vela march ni som pani hi an rata bazar kan chak to in kan phur to kher mai korvel chu a in ang a fal ha kan ti deuh tlata e sin poisa tum vek a tumero in kan nyala nyalui theya ni law phekhok chu ama min pek sak vek thawa brandon po chuan alo ho tur thu a soya thakhat vel chau ang in mulo ma ila angai om ve veng veng mai pon than thui turin e site in noya kan da a an lo thui thiam hlawa ati zia tak tak apa pon in nei na enge ti sakve chang o ati ve renga suitcase pe ve maila bazara leina tura omalom adang chu ka shabik law ka ti ve boka cha tin yang asoi zui law esiten in lama lo phei ula vo in chu anu le apa te che anom don enge mumin ti pui te u alo ti a ka chan te la chuan o an lo ti ve maya daring za ta nge ka zo chuan an soi du me alawa a om zia ka shelo kher mai esite inna ka kaldon chuan som pakhata ri don che pa min lo phone na lo phei to ta che an lo ti vara midang an om to mi ka ti chuan o om to e alo ti heu mai e he a hun mi shil bo si lawa ka she reng reng leinem ka ti nya ne a lo phei ro he kan ngak chap che ati a o te chu anwe za dewin ka shia enge mo an shat ni an in ka thlen chuan kong khara lo in honga motor chuan man ka pek nuwa in chung kan luta an lo nui thaw hlom le ngal enge khati te chua min lo ka soi zong man lo akila mi pachu chuan ka mitala ngal chata soi tur ka shelo ka ding ngoi reng thung kong khara chuan ka ding renga zo manin local ro ati po chuan chet na chang ka shelo ama zok chuan min lo pana min lo nui vur vur bok I soi tur po ka shelo ka ham hai lu tok hi ka mel boy na sanwai chu a muan yang alo nui suka midang pon min lo nui ve thau min lo kwa chuan ataka ni ti ka ring ngam thlapa ka kwa let ve ngal bok mel chepa ilo ho ti soi ta che ka ngai te ring che nen enge engma ilo soi lawa ka ti hlara ka lom lu tuka ka mi tuite chu alwang deuh don hian ka shia ka shil che in surprise ni nang alo ti sam e ta ka chan te la chuan min lo nui dar dar
kho ngai reu a hoi hai lu tuka an lo ti a an noi le dar dar khata khan dinin tum ringem di lo churu a chan tin an lo ti ta ka chuan kan chu ve ta chawa kan kutero kan la inwan reng thung thilen ti lai te chuan ama ka lo en reng zela he pa hi thakhat lai ka mulawa he ti em hian ka nga ya ka lo mangai zia hi ka in she thiam lo hial zok mangai na chuan min chen shan chang nei ma se keima ni kan chat phot chuan min hlat rei ngai lo ka munom viawa mi ti pa in ka na ra lo pya ya a mel ka lo en reng ti ka she ve chia kan ko tur kha wa hachinang u dik lo lai kan thui thatir don ya zo mani chuan lo ti a ang uti su amelei nen cha hak chin in ngai ke ni te chu dora lom ala om kan la reng reng lawe rin ferin lo ti a room lama chuan kan wa hachin vela kan tok thokhat vel chuan ka shia silk puan ani a sky blue rong kan manga kanin me ve vel chuan ka shia esite in nei ni a thlenga tu te po chu kan phura ni ber mo shwai ka ra rin felinen sia an le na wangin baikin brandon lemwan oman min phur ve ve thunga esi hnunga kan zui chu min lo en du hlom khop mai a thenin thla min lo lak sak boka a hlim om khop mai in nei thutia man sam lai chuan brandon lemwan oma chu an lo nui le thina an chan pa thu tak ve lu tuk chu an nuya za ni bere in nei zo a thla te kan lak puya an la lak hlanin kor hak thlak esite ina ka da a min walak pui lok te brandon bula chuan ka ti a zo mwani pon ata kha min lo lak ke ve turin min cha bok kan lak zo a muang chang lawin kan phei le nga la hun seran lo la mang lawe esite room tura chuan lutin kan va in thlak sok soka sneaker ni lo bun nuam ve pa ngai ka kinga ati ziama zokin ka shia cho kan nei lai chuan min lo chhai to kan om le thina in nei ve to mai ro u an lo ti phei chuan kan nui liam vel mai mai thunga zan lam thleng chuan kan oma nun moya chung te lam le e si chung te lam po an la om ve nek nika kan ti ti bor bor hlom la yin nun moya nu hi kan bula alo kala amin po ka shelawa la om ve reng ro o e si chan te tiro in ni ati a anui sang bok o ni e kapi iming kha ka the ngil dai ka ti chuan numoi min ti mai ro u ati a numoi chu a chong du bar bar khop mai iwa mail chave inulat lai pon email cha angka ti a kan ti pui bor bor hloma e si mo na tur chu anom phian don hi tlai deuh taka kan ho a brandon an min thla chuan apa kan ina lo oma kapa nen chuan tv ya in khelen en du na an ti tui boka in khel chu an ngai ven me lo khop mai ui ha ilo lenga ni mo thingpui te in to em ka ti sok soka brandon po chuan apa lo om ve chu makati dewin ka shia nia he ipa ama chawin oma katia keipo keima chawin ko ombok si a karon leng phei ve ni hi ati a thingpui in zuwa re leng lawin an ho a naktu ka brandon an kal le ngal angai don na ti wangin karil ru chuan a sharinga jinglama tho ma ngai le dona thlave nge ka du don si a biak po in belawin kan mu ngal chu ani der zinga chon cho kan ei man veka kan kal chuan atirang em in ka om to lo na a ma se kala hu phur le thau mai tun lo chu chol kan nei ve le kalo ho le ang chu bak chu local vak ngai na om to lo ati a airport kan thleng zui ngal akal don chuan ka muya a fo wangwanga avoi ni nan mangcha o kanin mule vat don ya thlen ve le kalo bi ang che ati a mong changina in hera alu do na alo hoi le a ban alo vai zeu chuan kalo vai let vat brandon pa in motor chu akhal ho ve li a lunga leng ngal ve kalom le eslenun moya hi an in la pasal nu pui nei lutuka ka ngei tlat zo muani le rin feli chuan an ti a kan nui pui hak hak thunga zin kong shan zo ma ila kan ma huna ta na chaturan ni angin pathianin min mu tir le nge yanga chuta chuan kal le to lo turin pum khata kanin siam to ngei bokang a top ta